Khulumkha joto Tiprasa ani video nai tongnai rokno, so hinkhe norok joto ani video nai tongnai rokno ang lamsogo, kha kaham yapharo. Tei tini ang teisa ma phai phijao kha, kisa kok sawani bagwi. Norok ani thumbnail nukha na ang sebani bagwi sawani thang tong. Khe Dongor TV owner takhuk okra Jacob Debbarma. Boni no twiwi no tei kisa ma sa phigra sinai. Tamani hwnmale social media khulok kha hinkhe, khulok lang hinkhe borokni walaimung, borokni audio viral wngmani, borokni video viral wngmani simi no nugo hai se chwng tabuk. Haiya haiya. So hinkhe miya aphuru bo same kaisa audio clips viral wngmani khna kha, nubo nukha. Bomo hai audio clips hwnmale Pohor Debbarma bai Bishal Tripura no domki de wngkha, humki de wngkha, hingsa de wngkha, jolejakmani kwlai kha, samaliya. Khuk sitra, kokthai hamya. Takhuk okra Jacob Debbarma boni mwkhang bai o kok rok sanai hinwi bo, mo bo mwchangya. Sanai hai khe bo mwchangya. Phiya bo omo hai kokthai rok, omo hai words rok ekdom deep, ekdom belai khe word khnathokya. Kokthai khnathokya, bo hai use khlai kha bo. O recording viral wngkha hwnkhe, o chwrai khoroknwi Bishal bai Pohor Tripura o ma ma kano. O Bishal bai Pohor ni tam mwkhang dam tongma Tripura o tam dam tong, phuinai rokni. Ang se ta viral khaino, lwikhumu phuinai rokno. Norok joto bo khna khna, joto bo nuk bai khna hai se. Tamani hwnkha bo, o audio viral wngkha hinkhe, Pohor bai Bishal o Tripura o ma de ma kano, omo hai khe hwngo bo hai se. Boni loge loge no taisa sao, o audio no ang no viral khlai rw siwano, lwikhumu phuinai. O Pohor bai Bishal songni o Tripura o tam dam tong ba, twma dam tong, bo hai khe khuk kengra o bo. Lwikhumu phuinai, omo Jacob Debbarma ni bukhukni kok koplona hinbo uansuk maya, bo omo hai khe khuk sitra kokthai hamya use khlainai hinbo public rok, lukurok, Tiprasa rok bwkha uansugwi naiya. Phiya khna kha, takhuk okra Jacob Debbarma ni bukhuk twi no omo hai kokthai sitra, khuk sitra, kok hamya, khnathokya word, omo hai bo khna kha boni bukhuk twi no. Twmani bagwi omo hai rok koplomani nang kha na? Twmani bagwi omo hai audio viral rok wngani tong kha na? Ha? Sak bai sak Pohor Debbarma bo chubamano naimaliya, Bishal Tripura bo chubamano naimaliya, wngkha jani jan chubamung chubadi, jani jan tongmung tongdi, jani jan chamung chadi, jani jan line twma khlainai, nwng video upload khainai, ki nwng news media, news cover khainai, twma khainai, nwng edit khainai, nwng twma khainai, nwng berainai, tongthoknai, tongdi jani jan. Twmani bagwi le o kisa Sanjana Debbarma ni chubamung no twiwi le aswk le khuk keng lai kha, aswk le walai kha, swba bo kotor, ang se swkang chubao, ang se ulo chubao, bo se ulo. Ang aswk chuba kha, bo aswk chuba kha, ang khlaima hai bo khlai maya kho, ang chuba phuru kebo chubai maya kho. Twmani bagwi omo hai le phai ba? Ha? Twmani bagwi omo hai phai? Ani khe bo se question. Miya phuru ni video bo ang sakha hai se. Tini chubanai bo khoroksa bo maya gwnang kha chuksa, tini bo chuba kha. 3 mas swkang chubanai, bono puila chuba khana, hai phano bo chuba kha, bo maya gwnang kha gwnang ni bagwi no chuba kha. Jotono maya gwnang kha gwnang ni bagwi no chuba lai ble, khairogwi no chuba lai ble. Khe twmani bagwi oro jaga le ulo swkang tabok miya chuba ya kho, chubawi tongo. Twmani bagwi omo hai phai kha ba? Tei kaisa video nuk kha. Tabuk le Dongor TV owner takhuk okra Jacob Debbarma si ulta Sanjana Debbarma ni family, Sanjana Debbarma ni parents rok ni saka o justice sanwi tong sio. Bomo hai justice, norok bo video nuk khna se Dongor TV channel ni video o norok nuk khna se joto. Twmani bagwi bo justice san khana Sanjana Debbarma ni family ni saka o, parents ni saka o. Sanjana Debbarma thwitwi thwiya nai tongkha, rakya, belai serious, hamya, belai serious, omo hai condition o si teibo pressure riwi tongo that Sanjana Debbarma ni parents ni family ni saka o justice sanwi tongo. Norok se tabuk social media o phai manu phaijaknai, ani bagwi twmani bagwi aswk hamya sajai kha, ang Sanjana Debbarma no chubamani twmani bagwi chaya wngkha, kebo chaya hwnya public rok, Sanjana Debbarma no chubanai rok no kebo no chaya hwnya public rok. Omo buchi di joto. Joto chubanai rok no kha kaham, kha kuphur tei hambai riwi ribaiya, riwi tonglai bai si public rok. Hwnkhe Jacob Debbarma bo ba bomo hai khe public rok bai hamya hwnjak kha hinbo ba sawi tongkha tei Sanjana Debbarma ni family ni saka o justice sanwi tongkha, bono ang pal maya do, buchi maya ta ang. Actually, Takhuk okra Jacob Debbarma no jolejakmani public rok bai. Omo bo uansugwi de nai, uansugya de nai, bo cherwi de nai, cherya de nai, bono ang samaya. Phiya je ani buchimani mote, takhuk okra Jacob Debbarma first chuba khana, video khai phano chuba khana, rang puisa riwi chubai maya phano, bono video khaiwi nai viral khai phano, bono hamya, rakya, chaya. Bed o kwlai tongo. Aswk khe choli maliya bo. Thwinani bwkhak thangwi tongo. Omo hai khe phano bo video swnamwi rw khana. Thik ase. Omo haino to ang swkang nwng swkang ulo bo hai sawani kok nangya ble. Khe oro jaga no sasiwano takhuk okra Jacob Debbarma sao, ang Sanjana Debbarma no chubamani le twma chaya wngkha hin swngwi. Khe kebo chaya hwnya ble takhuk okra Jacob Debbarma no bo. Social media o pura boni bumungwi, Jacob Debbarma ni bumungwi kuplungwi tongkha bo hamya sajakmani. Sajak sinai ble, ha? Sajak sinai ble. Belai sak sakno sijak nukjak khe nukmani bagwi, sak sakno belai dham khe torjakmani bagwi, sak sakni news channel, YouTube channel, subscriber kotor, subscriber kwbang, channel kotor hinwi sak nai wngmani oino borokno tei media rokno tei social media handle khlai tongnai rokno kwbangmano nwng hamya sakha. Tei nini aggressive, nini jolimung, nini kwthaliya belai laiwi thangkha. Amono nugwi se public rok takhuk okra Jacob Debbarma no chajak yango reaction rio. Sanjana Debbarma no takhuk okra Jacob Debbarma chubamani no public rok Jacob Debbarma no chajak yangya. Serai serai do, serai serai si. Buchiya tangbai di. Haida haiya joto public ani video nai tongnai comment khlai salai di. Takhuk okra Jacob Debbarma no Sanjana Debbarma no chubamani no chajak yangya. Takhuk okra Jacob Debbarma bo video o phaiwi nai audio viral khaikha, boni audio viral wngkha, boni Pohor Debbarma sorono hero swnamjakmano chajak yangmano reaction rokha, tei Sanjana Debbarma ni mama bai kok samani ba aro chukli rima hai khe Pohor Debbarma soni bagwi hamya samani, omo hai rokno khwnawi nugwi se public rok jolijago, chajak yango, je ang simani mote ta. Ang le omo hai khe ma tongjago. Teibo phai saka, sak sakno belai kotor sijak nukjak khe ma tongjagwi nai, Ranjit Debbarma de wngkha, twma de wngkha, boni live video o comment khlai mano, swlai hwnmano si swila hin buchiwi nai aro bo kaham khe poriya, kaham khe comment naiyawi jolijak kha phang phang, Ranjit Debbarma no nono prime time o se ma tang sinai, boni prime time khe bomo hai joto viral wng thangnai, joto chaya wng thangnai, hamya khlai ri manai jat de wngkha palmaya. Phiya Ranjit Debbarma no boni prime time o se ma tang sinai, boni bihik, boni bwsani photo soho nawi se prime time o se ma swprak sinai. Omo hai khuk rok kengkha, sak sak kotor knowledge gwnang bo sakha, that kwbangma house media kotor kotor chalogwi tongnai, borok bo a knowledge no paiya, ang borok sai teibo siwo, ano bui bai ta suldi hinbo sakha. Tei ang kwbangma country, kwbangma state, ang baire bo berai phaijak, omo hai bo sakha. Omo hai rokno khwnawi se public rok reaction rwo, public rok takhuk okra Jacob Debbarma no chajak yang paio. Tei bo samani tongo, hajar hajar jona no khorok bwswkno chubawi phaikha na Dongor TV tei Jacob Debbarma hinbo bo sak sak sao. Nijer chubamano, nijer rwmani no aswk proud feel wngwi nai ta sadi. Ani mote hinkhe. Ani mote hinkhe. Karon buibo nugwi tongo nwng chubamani, nwng khlaiwi tongmani, nwng khlai yangya. Dongor TV chuba yangya, takhuk okra Jacob Debbarma chuba yangya. Chubao. Phiya nijer no siming sirowani, phunukwani, nijeni siming sakao kawi tongmani, omo hai ta naidi. Ani samung, ani koimung, ani bwkhani uansukmung khe omo hai. Pohor Debbarma song bo omo hai khe sai tongya bole, Bishal Tripura song bo borok, chwng aswk jona no ham rwkha, aswk jona no ang logi rwkha, aswk jona no support khlaikha, aswk jona no ang chubakha, omo sawi tongya bole. Haini bagwi jani jani chubamani no side khe tongma nango. Hajar jona ya 42,000 jona phuka thwng hai se. Hai phano siring siring ma tongnai. Chubakha nwng kaham, nwng kha kaham. Nwng kha phurwi chubamani. Tei or jaga twmani bagwi bo hai rokno khuk kengwi tabuk walai solai wng tongmani nang ba. Jodi omo hai khe bui chubamano chajakya wngwi phunukkha, sakha, nije chubamano siming hajar hajar wngkha, Tiprasa rokno chubamani hin sawi tong hai khe ba, Question phai painai or jaga o no that Dongo TV Jacob Debbarma siming de chubawi tong man Tiprasa rokno. Omo hai bo question phai pai. Jodi sak sak ni no siming chuba man no sawi thang hai khe. Buino khe bole, bui chuba mano khe bole chajak ya wngwi tong hai khe. Haini bagwi no ang ma sao, bui chuba man no bo chaya tangjak di, bui ulo phano chuba thung, swkang phano chuba thung, nwng bai baksa puila chubamung chuba phuru, aphuru chubanai rok no bo hamya ta sadi, last paithago chubanai rok no bo hamya ta sadi. Ani hinkhe omo hai se. Haini bagwi no buchi di, takhuk okra, Jacob Debbarma, Dongo TV ni owner. Nwng tei kisa cool down wngwi nai, nwng tei kisa santi, tei kisa uansugwi nai, nwng naiwi naigra di. Tabuk nwng onek pressure o, tabuk joto social media khulok kha, joto social media o thangwi no nini bagwi no sawi tongbaio. Omo thik. Haini bagwi no be control, be cool down. Ang sabani muchungo hai se. Sabo, takhuk okra Jacob Debbarma, tongmang chamang bahai khe ani bumung hamya hinjak kha ano. Tamani bagwi hamya hinjaknani nangkha ang Sanjana Debbarmano chubamani hin singo bo. Sanjana Debbarmani parents rokni saka o. Taising puila bo saka, kaham khe buchiwi naidi, cherwi naidi. Takhuk okra Jacob Debbarmano public rok Sanjanano chubamani bagwi chajak ya wngya. Just nini aggressive, nini jolimung, nini kok samung, nini humki dumki, nini naislemung, nini chukli, nini sak sak torjakmani, sak sak sijak rwngjak wngmani, omo hai rokno nugwi se public rok reaction rio, public rok nono chajak ya wngo. Tei bo sao takhuk okra Jacob Debbarma, totally ani mwkhang ses pho. Are mwkhang ses wngnai. Mwkhang ses wngnai dada omo hai kheno, haini bagwi no ang sao takhuk okra Jacob Debbarma no. Omo hai khe sak sak no siphlai, sijak rwngjak khe bo belai khe ta uansuk di. Omo hai khe sak sakno sijak rwngjak hinwi nai sak sakno ta uansuk di. Bui si nono judge khlainai. Bui bai nono hero swnamjak kha hinkhe nwng hero wngnai. Bui bai nono hamya sajak kha hinkhe nwng hamya no wngnai. Haini bagwi people ba jonogon, public, dorshok, nono naiwi tongnai joto elaka, joto Tripura hasteni borok rok si nono judge khlainai, nono choose khlainai. That nwng kaham de hamya. Nwng bui bai kaham hinjak kha hinkhe se nwng kaham onek. Sak sak to hamjago, phiya sak sak hamjakmani bai bui bai kaham hinjakmani hinkhe amo teibo kaham. Sak sak kotor ta uansuk di, buino hingsa ta nang di. Omono sawani muchungo ang. So, hinkhe tinini video orono paisinai, chwng next episode, next video chwng malai kok salai phisinai. Aswkno tinini bagwi hambai jotono naitongmani bagwi, tata.